Push natin. I love you, baby. Parang nangyari ulit ko sa kila India. Tatlo kanina. Di yan, pre, di yan. Nasa top. Out ako, Bird. Kalma lang, buddy. Huwag magpapapagpapagpapag, buddy. Pwede nyo pasukin yung Granger sa babaw. Lamunin nyo na yan. Ayun o. Tara. Buddy, dalaw kayo, buddy. Sa boss. Nice Nice one, bud. Sabi sa inyo, boss lang yun eh. Tara, push up to. Jojo ha. Push top. Yuzong. Ay, yung mid doon, tapang mo mid. Nice one sa'yo, A. Galing mo doon, bud. Nice one sa'yo, A. Galing mo doon, wag mo na ulitin. Uy, buddy! Yan, nice one. Ang lakas mo lang! Tama lang. Wait. Easy, pare. Nice one. Kaya pa. Nice one, ho. Nice one, ho. Ano, Jay? Wala. Ano, Jay? lang ha. Wala, chill. Kalma. 30 seconds old. Reset yan. Tara, game. Tara. Start lang. Mag-ira. Maubos yan, promise. Mag-ira. Kung ingat ah. Yuzong lang. Pwede na. Malambot yan. Patay ka na, pare. Ayun na. Tuloy na yan. Nice. Champion. Hindi ko na mid. Para bebet mo. Mid na kayo iba. I love you, baby. Basag mid. And if it was alright. Kantahan ko kayo tala. Naka-healers ako. Ba't kayo rotate? Yung Granger, di napapansin. Pwede. Wala akong cheya. Pwede ah. Nag-dragon na. Tara, pwede to. Ako ang nais goal goal. Healer mo na. Asa taas tatlo ah. Kung saan lang tatlo? Pwede bot. Pwede bot tol, lalin. Libre bot. Nasa top sila. Lang. Mid. Mag-mid ka. Mimid ako pre. Pwede muna. Mid pare. Rotate lang. Wala na yan. Nag-teleport Louis. Wala, hindi nag-teleport. Masumit pa rin. Patayin, walang ulti. Yun lang. Habol pa. Ito, nasa taas. Pasok, buddy. Render ko lang. Hindi pa tayo game, bud. Bus na yan. Apat likod. Ang dragon yun. Ang tawa to, nauntog yung second to. Talon, nice. Beautiful. Ay, lari na. Yung flooring ah. Nice zone. Nice one. Champion na. Nice run, Jay! Asim naman yun. Nakatipo ka ba? Akin, pare. Okay lang. Nice one. Jerome. Dito, mali mo. Kunin natin para kay Jerome. Okay lang to, mali mo na. Uy, wag papalagayin mo, pare. Baba tayo. Ito la. Best time. Nakarecord sila. Lagyan natin po. Para fast. Wala nang ulti ka rin. Ay, Twilight tuloy. Pwede plate armor. Pasok ka. 7 minutes. Hindi pala. Yung isa. Legend pala. Tare. Sorry. Out. May dragon. Ingat, buddy. Lord nila. Wag atakihin. Wag. Wala yung dragon yung DN contest. Pwede nyo na pala. Yun na yan. Huwag kayong tumulog sa amin. And if it's quite alright, I love you, baby. Nice one, Gary. Lord na. Lord. Huwag na pati. Sabihan mo yan. Zona. Harit, ingat sa harit. Taas tayo.
Lars, mag-zoom ka na lang, Lars. Nice. Well, clear side. Chill lang. Uy, gagi kayo. Pwede. Parang Ingat. wala lang. Kunti lang. Ingat lang mga buddy. Yung setup. Ay, Pokemon. Tira-tira mo. Uy. Okay, ano? Sabay ka sa Lord. Hindi kaya po lang. Wait lang, wala ako din. Huwag yung tayo mo, Lars. Sa may tore. Pag mapasok mo sa tore, Lord. Check ko pag nasa Lord na. Zone yan. G. Yawa ka, Zone Jay. lang. Zone lang. Isiwan. Okay lang yan. Okay lang yan. Ang sakit ng set pa ako May pang-set pa ako Side. Ay, the bird. Out mo na ako. Galing mo dun. Okay. Hindi pa na Ay, saan sa guys? Uy. Ay, saan sa inyo? Ay, saan sa inyo? Maubos mo. Wala ka, Ay, saan yun? Tumasok kayo tol. 5D 2.0 ah. Wag. Wag i-manifest. Tol, pag ganun tol, kung madagat tol ah. Dapat, wala ka siya sa Discord. Hindi to. Pumasok kanina. Disiplina, pre. Okay, mga team. Hindi na yun eh. Locarina. Oy, freeze lane nyo na. Ito nyo na yun. Free lane, nantay Lord. Hindi nila kinikiro para makapapa oh. Wag mo na len. Yan muna len. Hawak lang. Wala kang vengeance tol, wala kang vengeance. Uy. Ingat ha, okay ba? Malalim yan tol. Sama-sama kayo, pre. Sama-sama kayo apat. Malalim yan pare. Dito ko dito, Meg. Sama-sama kayo apat. Kung sino matanong, pwede na yan. Kung sino na namin. May Lord. Oh, may Lord. Sige, Lord nila. Muna. At hindi kaya yung ito. Clear top. Isa. Ako na, hindi, wag ako. Clear ako top. Sama-sama kayo apat, pre. Sama-sama kayo apat. Wag kayo papalag. Body. Uy, Aaron! Nice one, A. Nice one kayo, A. Body. Nice one, A. Babaga lang siya. Ano niya, Lars? Babaga na. Checkbook tayo, tol. Hindi ko rin Galing dyan. Nililikuran yan, buddy. Tayo, Lars. Tayo. Huli ako doon. Buisit kayo? Sinugod nyo? Sabi, chill lang eh. Wag na. Di nyo na kaya, pre. Hindi Ganyan na nangyari sa akin eh. Ba't nag-click ako siya? Huwag nyo papapasag yung mid. Huwag tayo magdikit-dikit, tol. Good lang iba. Isa lang sa front, tol. Tagahuli lang natin yung video. Isa lang front, ha? Hintayin nyo makahuli yung kalid. Pre, kaya ng kalid yun eh. Nakakahuli ng kalid. Tapos yung Zoshin, nakakahuli din. Nakakahuli din. Hintayin nyo lang. Ganyan lang. Tapos baba kayo. Top isa lang. Tap ba ako? Setup yung kanina. Wag na. Galid. Natali na. Ingat lang. Game, malayo Louie. Burst nila. Hindi pa basag yung mid. Mabasag, midisa. Babasag. Di, okay lang. May isa pang wave na lang. Hey! Nice try. Okay lang. Sayang. Trawl rin to. Trash to. Pati-kapit na trash to. Kalma lang, Len. Eh, Wala ka pa ako lang. tol, dito ako. Jade. Wag mo. Wala pa yung Zoshin, pre. Wag mo na pala. Lars, ikaw mag-clear nun, Lars. Pagsamahan na sila ng apat. Sama-sama kayo, pre. Sama-sama na kayo.
Top, i-clear mo na. Yung kanina. Wala sa apat. Yung apat. Jade, ingat Jade. Ingat pre, ingat pre. Mag-clear Clear sa ako pre. tap ha. Nice, dapat yan. I-clear ako tap. Huwag kayong magulit yan. Ano? Len, sama-sama lang kayo, Len. Kampi. Kalma lang, kalma lang, kalma lang, kalma Pwede lang. mag-clear yung apat. Ingat sa Luigi. Pero, constant na ano, dalawa pa. Ingat sa Luigi. Ako to bad. Wala yung buhay bad. Abutin. Ambus tayo, gusto nyo? Pero rinis dito. Wag mong dude. Lord, mag-Lord. Kalmado lang. Paano Uy, sino sila? Nang asorper. Di na ako Ano lang yan, Kalma lang, Len. Kaya natin to, pre. Ilan seconds, Lord? Lord na lang. 14. Lord na yan, Lord na yan. Mag-hit ba? Mag-hit ba? Fake nil, Lord. Fake lang. Pag dragon ninyo, sabay out. Sige. Bait lang muna. Huwag mo isang para mamalit sila. Sige, Fake nil lang, pag nalakate, huwag nyo na galawin. I-hit mo. I-hit nyo. Sino yung may life steal? Di nagka-dragon, pre. Huwag nyo na-hit. Hindi, clear pa. Ano lang. Ano? Talon. Body! Tapos na, tol. Ranger mo na, Ranger. Tay Karina, pre. Putang ina, nice one. Wala akong mana. Ubus pare. Kaya pa, huwag na lies. Lusin. Ingat. Puro lawa. Lord na lang, Lord. Lord na kayo. Kumabalik ka agad. Pre, balik ka na, Lord, tol. Balik ka na, Lord. Nice one. Side clear. Bot tsaka top. Huwag niyo clear yung mid. Imo na lang, Ice. Imo. Imo na ako. Tapos, mo ko to, boss. Clear bot. Ano? Sama-sama to lang. Mag-clear lang ako bot to. Uwi na kayo, pre. What? Jade, ingat ka dyan, Jade. Kiklear lang ako bot, Jade. Wait lang. Sama na yun. Sama Pa ba kahit wag na? Yung hindi nagkikigil sa mo na sa Lord. Sama kayo sa Lord. Harit. Ako na last. Agad na last. Ito sila ko. Gamitin niyo yung Lord. Teka lang. Magdikit, tol. Magdikit. Pakalikuran tayo. Gamitin niyo. Isagin niyo yung side. Sayang, hindi nagagamit. Yung minion pa sa side. Out. Get out. Ako na yan. Yung dragon. Patayin yan dyan. Hero na hero. Parang sa loob ko rin. Huwag nyo na bulin. Magiging lang yun, di ba sa loob? Talaga, pre. Warak likod do. Warak yung side do. Naging likod tayo, putol. Gusto nila makabot sa likod, boy. Ayun o. Ingat lang ha. Sa Aaron lang to, kanan yan. Yung trip niyang Yuzong. Wala kasing tandad si Aaron eh. Petri lang siya niyan. Nga. Kalma len. Laging likod yung nudong tol. Kanina pa yun. Ingat sa Luigi. Tara, Luigi. pinas natin yan. Ayun pa yung Yuzong. First ko na yung Yuzong, guys. Taunt mo na yan. Tol, akin view tol. Uy, ba't walang kasama? Nice one. Oo. Tara. Ayun na, nagwala na siya. Masok na naman. Ano? Kaya para ako mo. Out. Nine. Wipe out. Nice. Sagad na. Nice man. Jade. Meron lang yan, tsaka Louie. Wala mo tigat. Ang sarap mo, Jade. Sagad na yan. Uy, nice. Yun pa naman. Nice yun na pala, Aaron. Mamamatay.
Likuran ko. Tore na, kaya nyo na. Tore lang. Ay, si ano? Nice one. Ay, si Alam niyo mga pagkakamali nyo Alam niyo mga pagkakamali nyo. Yes po, Ama. Kalma lang. Yayapon niya yan. Screenshot niya yan. Hindi na.